Metin napokon govori Džihanu šta je Mukader uradila i zašto je napravio ovo sve zbog štapa. Metin priznaje da su tragovi tog štapa na Sineminim leđima i da je Mukader to uradila svesno, ne samo jednom, već više puta. Džihan ne želi da poveruje u ove reči jer je tolike godine pokušavao da zaštiti Mine i Sinem nakon što je Metin nestao, ali tek sada shvata da nije uspeo u tome. Džihan govori da bi svojim rukama kaznio osobu koja bi bilo šta uradila Sinem i Mine, pa čak i to bila njegova majka, ali Metin mu govori da to nije video. Džihan se izvinjava Metinu duboko iz srca za to što je Sinem proživela, ali ga opet pita da li je siguran u to. Metin govori da ako njemu neće da veruje, neka pita Sinem. Džihan silazi u dnevni boravak i gleda Mukader direktno u oči. Ona je pre toga rekla da je Džihan veoma opasan kada postane nervozan, ali to se sada dešava. Džihan uzima Mukaderin štap i polomi ga preko svog kolena, govoreći Mukader da ovo nije smela da uradi Sinem. On dodaje da je ljut i na Sinem što mu nije to pre rekla, ali Sinem tada u suzama kreće u svoju sobu, a Hančer ide za njom. Mukader moli Džihana da je sasluša, a sve to gleda Metin preko kamere, kojem plan ide kako treba, ali još uvijek ne znamo da li se drži onog plana od pre ili ipak želi da zaštiti ukućane od Mukader. Džihan ne želi da čuje ni reč od Mukader jer nije zaslužila ni da je zove majkom, te odlazi. Sili se sviđa ova situacija jer baš želi da se ovakve stvari dešavaju, govoreći Mukader da je iznenađena šta je sve spremna da uradi, dok to slušaju Gulsum i Olga. Mukader govori svima da odu, a ona ostaje sama za stolom i ne zna šta da uradi. Hančer pokušava da popriča sa Sinem zašto nije pre rekla za ovo, a ona govori da je htela da sačuva porodicu, jer su sada Džihan i Metin ljuti na Mukader. Hančer želi da pogleda rane na Sineminim leđima, a ona govori kamoli sreće da Metin to nije video, sve bi bilo u redu. Sinem moli Hančer da se ne brine za ovo jer ona već ima dovoljno svojih problema, a Hančer je zagrli, govoreći da će uvek biti tu uz nju. Sila sve to vidi iz hodnika, govoreći u sebi da ako nastave ovako da žive, još će biti štapova koje će gledati u vili. Hančer govori da je Mukader kriva za sve i ne treba da se brine za nju, jer je sve ovo zaslužila već davno. S druge strane, Servet zove Deriju na telefon, ali ona se ne javlja. Džemil se tada pojavljuje i vidi da Emiru zvoni telefon, ali ne zna ko je to. Derija shvata da je to Servet, te namerno prospe čaj na Džemilovu ruku, kako se ne bi javio. Da li će Derija još dugo moći da izdrži ovu igru, ili će se Džemil i Servet sresti? Nisa dolazi kući kasno s posla, ali u mislima su joj Enginove reči. Zahide shvata da se Nisa čudno ponaša, te pita šta se desilo i zašto je odsutna kada je nešto pita. Nisa se izvlači govoreći da ima da završi neki bitan dosije za sutra ujutru, te da će raditi malo duže kući. Kasnije, Zahide nailazi na Jigita, kog pita kakva je sila žena, a Jigit govori da ona žena sa kojom ne treba da se puno priča, jer je veoma čudna i opasna, te da je najbolje da se izbegne. Džihan priča sa Hančer u sobi o tome kako njegova majka mora da odgovara za ovo što je radila tolike godine i želi istog momenta da ode kod nje u sobu, ali Hančer ga sprečava, govoreći da će njegova majka snositi posljedice, ali da sada nije vreme za to, jer je Džihan veoma ljut i ovo neće doneti nikome dobro. Džihan se tek tada priseti da pita Hančer da li ovo znači da je Mukader i njoj nanijela štetu, a Hančer govori da nije imala priliku za to, ali da je htela. Ona je dodaje da nije prošla kao Sinem samo zato što nije dozvolila da joj se to uradi. Mukader leži u svojoj sobi razmišljajući o tome kako da se osveti svima koji su joj stali na put, jer vidi da gubi moć u vili i da svi rade šta požele, te da se ona ništa ne pita. Ali da vidimo, da li će joj poći za rukom ili je njeno vreme gotovo. Sinem govori Metinu da je treba o ovome popričati sa svojom majkom nasamo, jer će ovako ispasti da je ona zavadila 2 sina protiv majke. Metin pomazi Sinem po kosi, govoreći da ona nije ništa kriva i da je Mukader ta koja treba njoj da se izvini za sva dela koja je uradila, ali Sinem se plaši šta će se desiti nakon ovoga i kako će se ona i Mukader pogledati u oči. U međuvremenu, Mukader gleda Metinovu sliku
i razmišlja kako će mu tek upropastiti život sa nečim što se nije nadao i prisjeća se posljednjeg puta kada su bili u stanici za nestalo telo. Šta to Mukader ima na umu? Sutradan ujutru Gulsum ulazi u Mukaderinu sobu, ali vidi da se ona još nije probudila. Ona shvata da nešto nije u redu, ali ne smije da je probudi sama, inače će iskaliti bes na njoj. Ona raširi zavese kako bi svetlost ušla u sobu, ali Mukader joj govori da to vrati kako je i bilo i da izađe iz sobe. U dnevnom boravku su svi došli da doručkuju, sem Mukader, i situacija je lepša nego inače. Metin i Mine se igraju zagonetki i svi se smeju njihovim izjavama, jer se osjeća mirna i prijatna atmosfera u porodici. Gulsum dolazi sa vesti da Mukader neće sići na doručak, a to malo začudi ukućane. Hančer zamoli Mine da proveri Efehana kako ne bi prisustvovala ovom razgovoru i tada govori Gulsum da zove Silu na doručak. Po odlasku na sprat, Gulsum zove Silu, ali čuje da nije dobro. Sila joj govori da se ne osjeća najbolje i da neće doći, te uzima da se šminka u što više bledu boju i sipa kapi za lažne suze kako bi igrala na emocije ukućana. Džihan i Hančer se izvinjavaju Sinem zato što nisu razumeli njen bol kroz ovo vreme, ali ona im se zahvaljuje što su sada tu kao porodica. Metin govori da su sada još jači jer su svi zajedno, ali Sinem želi da popriča sa Mukader kako bi se situacija rešila. Metin to ne dozvoljava te odlazi i daje svima do znanja da do toga ne sme doći, jer će njihova majka naučiti kako da se ponaša. Hančer odlazi kod Sile u sobu i vidi da je bleda i da je navodno plakala. Ona zagrli Silu pitajući šta se desilo, a ona odgovara da je razmišljala o Enginu, kako ima drugu ženu pored sebe i da ne može da se pomiri sa tim. Naravno, Sila ovo radi namjerno samo kako bi prikupila sve više informacija o Enginovom životu. Pre nego što ode na posao, Džihan prilazi Hančer da se pozdravi, ali ona ga zamoli jednu stvar, a to je da popriča sa Enginom da li se možda zaljubio u Nisu, jer Sila sumnja na to. Džihan obećava Hančer da će popričati sa njim samo zato što je ona u pitanju, ali ne zna kako se taj razgovor uopšte vodi. Džihan odlazi kod Engina u kancelariju i zamoli Nisu da ih ostavi nasamo da popričaju. Džihan otvoreno govori Enginu da se Sila preselila kod njih i da bi to on možda hteo da zna. Engin daje do znanja Džihanu da ne želi ništa da zna o Sili i da je sa njima sve završeno. Džihan pita Engina da li bi za to mogla biti zaslužna Nisa i da li je zaljubljen u nju. Engin tada malo otvara emocije govoreći da mu je drago kada je vidi ujutru nakon što dođe na posao i da ga ona smiruje, ali ne zna da li je zaljubljen. Džihan želi samo sreću Enginu, ali ne želi da ni Sila ni Nisa budu povređene od strane nekih odluka i da ne znamo šta donosi sutra. Sinem odlučuje da odnese hranu u Mukaderinu sobu i koristi tu priliku da je kaže nekoliko reči koje mogu odlučiti dalji tok priče. Sinem govori Mukader da će joj oprostiti sve što je uradila ako je prihvati kao snaju vile i da jedna drugoj govore majko i ćerko. Ako to Mukader ne želi, Sinem će izaći iz kuće jer ne želi da stoji između sina i majke. Kakvu će odluku doneti Mukader?